Dzień dobry, witam Was ja, czyli kobieta pociągająca. I nie chodzi tutaj o moją zmysłowość kobiecą, bo jak mówiła pani Czubaszek, jestem nienachalna z urody. Jestem pociągająca, ponieważ od tygodnia pociągam nosem. U kobiety 38 stopni to jeszcze nie choroba, więc poprawiłam koronę i nagrywam Wam film. Latarenka z papierem, który wykorzystywałam kilka filmów temu do zrobienia zimowych domków. Jeżeli ten papier macie, to na pewno drzwi Wam jeszcze zostały. Pepko i lampionik za 19 zł. Z napisem, ale napis to nie problem, takie rzeczy zazwyczaj da się zeskrobać. A to jest resztka papieru, który postanowiłam wykorzystać. Brakujące drzwi posłużyły mi do wykonania tych domków. Jeżeli Wam się podobają, link zamieściłam na końcu. Papier jest uroczy, więc postanowiłam zrobić latarenkę. Zależy mi, żeby to była ozdoba świecąca, więc papier ryżowy nakleję bezpośrednio na szkło. Do klejenia używam zwykłego kleju do decoupage. Po przyklejeniu na szkło papier będzie miał mniej wyraziste kolory, ale za to żaróweczka w środku będzie dawała więcej światła. Więc jeżeli zależy Wam, żeby lampionik ładnie wyglądał, a niekoniecznie ładnie świecił, warto ten papier podmalować na biało. Ale nie farbą akrylową, bo wtedy szkło przestanie być przeźroczyste. Proponuję użyć do tego celu efektu szronu. Jeżeli nie odpowiada Wam tak duża przejrzystość, możecie szkło całe pomalować szronem, a następnie przykleić papier ryżowy. A ja przykleiłam papier, a teraz wzór obmaluję efektem szronu. Nie muszę się martwić, że szronem najadę na obrazek. To wcale nie przeszkadza i nie wygląda źle. Gdy obrazki wyschną, przemalowuję je jeden raz lakierem akrylowym matowym. Szybki schną, a ja zrobię dach latarenki. Farba czerwona plus brudny beż. Zmieszałam je byle jak i niechlujnie pociapałam dach. Następnie mazakiem na dachu namalowałam takie najprostsze dachówki. Aby dach nabrał życia, potrzebne jest cieniowanie. Pędzel skośny i ciemna farba akrylowa. Pędzel moczę, nabieram farby, rozblendowuję na pędzlu i objeżdżam brzegi dachówek. To nie jest trudna operacja, a dachówki wyglądają lepiej. A jak dachówki wyjdą słabo, to pociapram to wszystko śniegiem i też będzie dobrze. Nie jest źle, ale może być lepiej. Dodam jeszcze jasną farbę. Kilka ruchów pędzlem i myślę, że dach wygląda lepiej. To jest pasta żelowa. Bardzo gęsty i biały specyfik, a po wyschnięciu jest przeźroczysta i błyszcząca. Przejechałam nią kontury dachu, żeby coś tam się na nim świeciło. Po wyschnięciu dachóweczki wyglądają tak. Wszystko jest suche, więc mogę lampionik złożyć z powrotem. Do ozdoby użyję wszystkiego, co mam w szufladach. Po pierwsze tekturowe ozdoby świąteczne i sklejkowe ozdoby świąteczne. Wszystko maluję na biało farbą akrylową. Teraz czym szuflada bogata? Przyda się brokat, ja użyję białego oraz srebrnego, kulki 3D i proszek 3D. Tradycyjnie pasta śniegowa i heavy body gel. I koniecznie, bo fajnie wyglądają, mikrokulki. No i teraz makaronu na uszy już Wam nie będę nawijała, po prostu trzeba to skleić. Śniegu dawałam oszczędnie, ponieważ pozostała mi już nędzna resztka w słoiczku. Wszystkie elementy ozdobne z kartonu i sklejki przyklejam na heavy body gel. Już wspominałam w poprzednich filmach, że heavy body gel to rodzaj pasty i kleju w jednym. Występuje w wersji matowej oraz z połyskiem, a po wyschnięciu jest przeźroczysty. Kulki 3D to po prostu takie krzywe kulki, które po przylepieniu wyglądają fajnie. No i zawsze fajnie wyglądają mikrokulki. Tworzą takie subtelnie połyskujące coś. Dodałam jeszcze mech. To jest prawdziwy mech glicerynowany. Gdy przód już się trzyma, mogę trochę ozdobić dach. Głównie śniegiem, czyli tak naturalnie. Każda strona domku wygląda podobnie. Więc Was nie zanudzam, bo oglądalibyście 4 razy to samo. Po wyschnięciu domek prezentuje się tak. A tak wyglądają z bliska moje ulubione mikrokulki oraz kulki 3D. Na wszelki wypadek wskażę, że mikrokulki są tutaj. Mój domek będzie stał na zewnątrz, a do środka wsadzę tea-lightik. To jeszcze raz ze wszystkich stron. Domek prezentuje się tak, a jak wyłączę światło i do środka wsadzę tea-light, to wygląda tak. I to już koniec przygody z kobietą pociągającą.
Listę produktów zamieściłam jak zwykle pod filmem. A Wam życzę zdrowia i wesołych świąt.